বলেন তো আজকে। ওই আমার ভাইস্তাকে আর আমার মেয়েকে টাকা উঠাইতে পাঠিয়েছি ব্যাংকে। তো আজকে তো ব্যাংক বন্ধ ছিল, তো অনলাইনের দোকান থেকে টাকা উঠেছে। উঠায় টুঠায় আমার মেয়ে কেস কিনতে গেছে, তো অনলাইনের দোকানে টাকা তুলতে যেয়ে দেখে যে 700 কোটি কত টাকা ঢুকছে। Marketing song kaisa update hingga mose je Jalpaiguri wo Kolkata wo kroksa student bo tini bini stipend eba scholarship ni rang tisana hene kaisa CSP eba CH center thangka thangmani yagulo bo bini rang check khlaima logo logo no bo black na mulang chaka bini a ekono 795795 aba haike mane million billion aba haike Arab tarap mani bebak no goni me awahike amount no kha. Awan jagulo hongkai arang bobai ke nukang gang ke boples gang 4400 taka rang withdraw khaiman yagulo no awahike no kha. Engke mare ke jing song tam ni bagi awahai engkha abno tiya jaga o todon to chollai tonglayo. Te kaisa ko hongke borok arang no bo telang ragia te aje rang renai bo borok horagia awahike ngai tongkha. Tabuk aje berini nukni borok ngangkai mane arang no tesa bongni je jaga ne hoite phaika jaga kipli rinani jahate scam ba fraud ngi na tei ni borok wan chup laika. Mane ke jing song I tabuk obahai na fraud te obahai na scam choli tongo tamni ke tabuk Google Pay Phone Pay awahai UPI bai sung bisirbak mane kabang kuk borok no rang tini awahai sob rogo thangi rilayo. Te kaisa ko ngai tamo monom di tabuk je renai মানে आं sakbai thongbo obo hai samung khlaio ang ma borok no kisa misa kirio angke tamni bagi hingke kirnani ni bokok boporo arang ni thani obo hai ke scam sokpai no saimaya tamke di orang kha fraud ni rang abo hai ke baksa scam ngi tong rom di tabuk khorokani dogano phaika ang case nango angano tabuk online kherenai hingke ningbo sanai ridi di hingke bini mungoi ni naro ridi ka phiaba a je borok aje borok ngangkai binaro already no prot ni ranghini bo saimani tongo engkai bi bo a prot ni rangno bini ekono tonia kareni na aro rihoka mane no nung teisa tamungnai case khlai thangnai fraud ngi thangnai gawni bagi nini bank account seize khlai jaknai nini bank account block khlai jaknai e abo hai gawni bagi RBI ni je guideline ni mote chung tomung no abono nai jaga ngangkai nungse a jaga fraud nungse a jaga scam khayo hnei hinjagi tongo gawani bagi marketing sungdrok manchoko bino share khlai hojak tongbai tamni ge chung tabo Google Pay Phone Pay ni je o jorao chung tonglaio hingkai abo karibo chung tekebo case rok wasakti ni karika online besirbag relayo gawani bagi rena swkang hingke aboni bagui marketing song chung hojak tongna nango chung aje scammer ni hoite chung banchina bagui yoknani bagui nung nini Google Pay no use kabang ko khayaka no ungo tamni bagui hingangkai accept khlainai bai rohornai abo kunini no tabuk problem o klai tongo hingka musuk no norok video manchak norok penchang tharo share khlai redi haine haine bai next video malai khnai hambai.